Luwangthem Mukesh mangkibaga mari lainana semkiba JAC amadi imung manungna governor ga unaduna mafam khangdana leiriba Mukesh ki mari makong puthokpinaba taksinkhre. JAC gi mihut singh amadi imung manungi miyoi singh na ngasi nungthil pung mari makhairom tabadu waida Raj Bhavan da changduna Governor Ajay Kumar Bhalaga unake. Pung amarom unabadu da JAC gi maikaidagi tongan ba warol yauba wakacherol amasu Governor da pisinki. Panba yabadi Mukesh asi thasigi taraga taruki nungthil pung anirom tabadu waida yen thongba leirugani haiduna mayumdagi thokibadagi thiva khangdana leirakpani. Mahakna paikiba mobile phone gi khongul libada aroiba oina None district ki Luwangthem yauki haibagi chingnaba leiribani. Amoramda Mukesh ki mobile phone gi tech point oiriba Luwangthem hairiba khul kuki khulasida chahi nauriba mahairoi Hemanjit amasung Linthoi Ngambisu Kuki Singna Fakraba Matung Ngasi Fauba Thiba Khangdana Leiribani. Mangkibadagi Thiva Khangdana Leiriba Mukesh ki matang da lakliba tang kun gahumdoi Fauba matam PBU haina Governor na thamlakre hairi. Nungthil gi matam da JAC imung manung amasung imagi mairagi mihut sing na Governor unaruraba matung namidang Kaishampad Laimazam Laikai Mamang Thawni Community Hall da pangthokpa paugi mifam da JAC gi convener SA Sukdev na wafamasi phongdorokibane. Mangna makha taradun hai Governor ga unabadu da mangkiba Mukesh pu athuba matamda thidokpi duna imung manungda khusinabiyu haiba wafam taksinki. Piriba matamasi fawgi manungda thiba khangdrabadi JAC na CSO singa khusamnaraga akanba khongjang sing changsilagani haiba wafam thamki. Nang tang taraga tarukdagi mangkibadagi ngasi phongda lalang engine amata khangdre hariba posigi matangda governor thangja hayeng bogi manungda khoi angang sigi lalang engine ama khangan biu haina haimatana governor hangsit nongmaijeng numit che tangkunga humdoi sibogi manungda angang sigi lalang engine karigum khara khangnanabai damta ma matam pibiu haina governor haibirei haibirapoi matungina khoina hajaram basi governor da karigum tang kulumdoi sibogi manungda lalang engine pirakta taragadi tang kun mari dagi hongnai khoi tonga ba seo sing oni onation mayam siga punjalakande khoi achok ihu ama khoi tongnanabai damta khoi sem saba lojare hauragani haiduna khoina hajarami